Við viljum fá fleiri stelpur í tölvunarfræði og í tæknigreinar. Einfaldlega vegna þess að það hefur sýnt sig að blönduð teymi þau vinna langbest saman, hvort sem að það er í háskólanámi eða bara út við atvinnulífinu, hvort sem að það er í tæknifyrirtækjum eða í öðrum fyrirtækjum. Það er að umbreyta raforkunni sem er í formi spennu í batterínu yfir í hreyfiorku, sem sagt að láta koparvírinn snúast í kringum segulinn. Frá því að við byrjuðum með stelpur og tækni þá hefur okkur tekist að sagt, fjölga stelpum í tölvunarfræðideild, svo við nefni hana sérstaklega, úr 11% upp í 28%. Það er ágætur árangur á nokkrum árum en við viljum auðvitað ná hlutföllinu upp bara í jöfn kynja hlutföll. Þær fari í alls konar vinnismiður, prófa forritun, sýndarveruleika, vélmenni, tölvutæting og tilraunastofu. Þær byrjuðu svolítið feimnar en svo bara kýldu þær á þetta og eru mjög áhugasamar. Geta alveg ímyndað mér að vinna í svona tækni þegar ég var eldri. Já. Ég er ekki búin að ákveða, ég er ekki alveg viss. Ég held að það sé miklu opnari fyrir að fara í eitthvað svona eftir þetta. Það skiptir bara máli fyrir framtíðina, fá líka konunum í það. Mér finnst það mjög mikilvægt að hitta einhvern sem er að starfa við eitthvað svona. Af því að það getur tekið mig fyrirmyndir til þess. Mér finnst fyrirmyndir eitthvað mjög mikilvægt. Það er mjög mikilvægt að hafa einhvern sem maður getur svona hort upp til. Til þess að vita að það sé einhvern sem maður eru þessum konur í þessum störfum. Stærsti þröskuldurinn fyrir þessar stelpur að stíga, það er að átta sig á að það eru ekki einhverjar fastar típur. Þetta eru ekki bara einhverjir föli strákar með þyggleiru og eða eitthvað svoleiðis. Þetta er allavega fólk og þetta er allavega konur. Þegar þær sjá konur í störfum sem að þær telja sig ekki boði fyrir þær, skiptir miklu máli. Það skiptir líka máli að breyta ímynd tæknistarfa þannig að fleiri einstaklingar sjáu að þetta eru störf fyrir þá. Þar hjálpar fjölmiðla umfjöllunin, bara stelpur og tækni, mjög mikið. Ég þetta náttúrulega bara nauðsynlegur þáttur í kynningastarfi á háskólanum, hvað er hægt að semst, læra. Og þá helst fyrir þessar stelpur sem að vita ekki alveg hvert er að fara, veru hræddar við tæknina. Það er þetta nauðsynlegt. Ég held að það sé rosalega mikilvægt að stelpur kynnist í mjög snemma að þær eiga alveg erindi í tölvuleikja fyrirtæki. Við myndum gert að vilja hvetja fleiri stelpur til þess að kynna sér þessi verkefni sem eru í leikjafyrirtækjum því að þær eiga virkilega erindi í henni. Vel gert, þetta er bara hárrétt hjá ykkur. Það er alltaf frábært að geta vitað ef ég ætla að verða þetta. Það var ekki að fara að vera endilega svo fyrsta, auðvitað er ekki að fara að vera eitthvað sérstakt. Af því þetta á að vera eðlilegt.